500 muna tayo, 500. Oh, cut. Oh. 500. Akala ko mananalo na yung Braha. Tinalo ko rin. 40. Dos. 500. 500. Eh, magandang laban. Pantay. Hindi tatagilid. Hindi tataob. Kasi pantay. Kaso lang, may palakang tumutunog. Ahahaha. Clifford. Give it up, idols. Yes, thank you. Sukita. Almira. Thank you. Idol Clifford. Yun. Luck. For the first time. Oh, bawal yun. May queen na. Boss yun. Ayay. Joel Guzman. Thank you, idol. Lock yan, lock. Yes, idol. Ano nangyayari dito? May luck na. May luck na. Usoy. Ito yung laban. Ramano. Hello. Good evening sir, idol. Yes, idol. Hinaluan Proud pa. na to. Iwas pusoy. Bayad na lang tayo. Lock. Oy. Lock, idol. Opya. Ano itapuan? Talo. Ay, usoy ako niya. Ni. Wala, super. Eh, talo yan. Pusoy yan. Usoy ako niya. Pusoy yan. 500. Bigay mo yung 1K dito. Kaya, Tabig na tayong 500. Eh, laban yan. Malaki mo. Yan ang gusto ko eh. Arnold C. let's be catch you, please. Thank you. Oh my God. Magandang gabi sa inyo. Oh, cut. 1K. Yan, ang 1K. Idol, nabuli natin. Dos naman. na naman. Ay, nakaamoy po. Mukhang may piniritong tuyo. Tuyo ba yan? Yes, idol, Joel Guzman. You got double pay if your card is locked. Sayang.
Christian Okhoy. Yes. Oh. Ang 1,000. Ganda ng parahan to. Assist straight. Ganda ng barahan mo, idol. Ito, ang 1,000 ang ano ko, Wala, pangit. Taro yan. hinahabol. Plus 2 first. As king queen. Full plus. Full plus. Full Talo, plus. talo. Talo pa nga. Talo. Talo. 500. 500. Talo na naman eh. Walang ulo eh. 500, okay. Ayun, Yahoo! Lost everything. Yes. Ganda.